Urucanco rugira kabiri rukinga ingwara y'agasama na rubor ni ngombwa ko umwana wese akwija umwaka n'igice kugira dukingire amagara yiwe. Mu ntumbero yo gukinga ko ikiza coronavirus kitokwinjira mu gihugu cacu, Umushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida bwongeye gutangariza abarundi n'amakungu ingingo zikurikira. Ubwa mbere, kuva kw'igenekerezo rya 17 ntwarante 2020 ingenzi zose hamwe n'abarundi bavuye mu bihugu vy'Ubwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Australia bongewe mu bategerezwa kumara imisi 14 basuzumwa mu kibanza cadekanirijwe ico gikorwa. Bwa kabiri, kuva habonetse umugwayi w'ikiza ca coronavirus mu gihugu c'u Rwanda, twarakiriye kuri uyu w'Imana genekerezo rya 14 ntwarante 2020 abantu binjiye mu gihugu cacu bangana 261. Abo bantu bavuye mu Rwanda bagizwe n'abanyeshure bo mu mashure yisumbuye 75, abanyeshure biga mu makaminuza 24, abantu bakuze muri abo harimo n'abavyeyi bari bagiye kubatana kuvaho bugariye amashure hariya bagera 132, abahungutse bahora mu buhungiro mu Rwanda 10 hamwe n'abanyamahanga 20. Abantu bose rero twabanje kubakirira mu kigo c'ishure y'ubuvuzi Ingozi kugira ngo tubasuzume kandi tumenye naho baba. Abantu bose rero twarabasuzumye kandi nta kimenyetso na kimwe cerekeye ingwara ya coronavirus twasanze bafise. Naco gituma rero ingingo yafashwe yuko abo bantu bagiye gukurikiranwa mu mihana iwabo canke mu bibanza bizoba vyatowe kugira ngo babacumbikire. Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida busubiye gusaba abenegihugu ko bogabanya ingendo mu bihugu birimwo irya ngwara. Bwa kane, Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida busubiye gusaba bushimitse ko ingenzi n'abarundi binjiye mu gihugu baciye ku kibuga c'indege mpuzamakungu ca Bujumbura citiwe Ndadaye Melchior canke ku mipaka yose yinjira mu gihugu yuko bokorohereza imigwi y'abaganga twashizeho kugira ngo babasuzume. Bwa gatanu, Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida burasubiye guhumuriza abarundi kuko gushika uyu munsi nta muntu n'umwe arinjira mu gihugu agwaye kiza ca coronavirus. Bwa gatandatu, mu kurangiza, Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya sida busavye bushimitse gukurikiza amabwirizwa y'isuku. Kubera ivyo dusavye ibi bikurikira: kwitaho gukaraba n'amazi meza n'isabune igihe cyose mu kwinjira no mu gusohoka mu bibanza bihuriramwo abantu benshi, gutegekanya ku mavuriro, ibitaro, amashure, ibibuga vy'inkino, ibiro vya leta n'ivy'abigenga, amasengero, amahoteri, uburiro n'ubunywero, ibibanza byo gukarabiramwo igihe abantu binjiye canke basohotse bava muri ivyo bibanza. Muri ibi bihe byo gukinga iki kiza ca coronavirus kugira nticinjire mu gihugu cacu, turasaba ko umugenzo wa twebwe abarundi wo kuramukanya hamwe no kurwana mu nda woba urahagaritswe kugira ngo bikunde dushobore korohanirizana na cane cane mu kwirinda gukoranako na cane cane ko bishika ugasanga umuntu ntiyari yakaravye kugira tubisaba. Urucanco rugira kabiri rukinga ingwara y'agasama na rubor ni ngombwa ko umwana wese akwija umwaka n'igice kugira dukingire amagara yiwe.